Isaiah 43 cang 4nak bi kan siar asile, "Nang cu ka hrangah na sunglawi, ka lo duhdawt ih upatnak ka lo pek a si," tiah Ca Thianghlim in a ti. Curuangah Pathian hrangah mi mankhung le sunglawi zet na si. Ziangahtile a hmuihmel keng ih tuahmi na si. A duhdan vek cekci ih siam le dinmi na si. A lo design tu hi Pathian a si. Leitlun ih na rung suah hi pilcang thluak a si lo. Sentlung paṭo ih ṭo men le cuti rong um khal na si lo. Tumtahnak na hrangah Pathian in a neih ruangah ra suakmi na si. Mi hnakih niam deuh, nauta deuh le mi bang lo deuh dingih tuahmi khal na si lo. Pathian ih original design ropi ngaingai na si. Duplicate le copy cop khal na si lo. Nangmah hi Pathian in duh zet ih a lo tuahmi masterpiece na si. Curuangah Pathian hrangah na sunglawi tuk ti hi cingkeng ringring aw. A hrangah mi mankhung na si ti kha hngilh hrimhrim hlah. Mi in an lo thupiter lem lo a si khalle, sersiamtu Pathian hrangah mi mankhung zet, mi sunglawi zet na si. Nangmah le nangmah na hmuh niam awk khalle Pathian cun a lo hmu ṭha thotho. Na mankhunnak ruat in na ihthahnak hmun ihsin tho sal aw. Na mankhunnak ruat in na daithlannak ihsin tung ding aw sal aw. A lo sersiamtu Pathian ih lo hmuh dan vekin hmuh aw thlang aw. Na mankhunnak kha mikip hnenah le a lo tuahtu Pathian hnenah langter thlang aw. Na mankhunnak hmuahhmuah suah tahratin Pathian cu bia rian in amah thangṭhat aw. Pathian hrangah mi sunglawi pittawk, mi nasa ngaingai le mi ropi ngaingai a si. Pathian in a lo duhdawt.